Dobrodošli v moji novi epizodi, moje ime je Mr. Apple, z mano je Peter Griffin. Lol, pilol. One Turn, da mu ime, lol, pilol. Pilol, pa tako Ja. pilol, veš. In igra One Turn. Ja. Dan črn. Ja, in imam puluca, skin za In butterfly. super Ja, nič. in zdaj greva. Tararararat, ne dreves. Čakaj, moram si dati tam. Ne, malo grizzly. Alo, Akbar. Apple Strike. Uiii. A gre pa malo z avtom. Ja, prideva v military base, bo spet nazaj. A ja, sam še moj avto vam pokažem, ki je full awesome. Awesome. Ja, v bistvu. Pa naš To avto, moramo vse pokazati. Jaz sam enega. Pa to je eden avto od naših. pol moja najlepša garaža, ki sem eno stolo. Aha, kosilnica, Ja, psihica. Pa imamo pa še en avto, ki je v garaži moj. Priti gre. Kako je to originalno, ne? Fucking to. No. Ja, ker smo mu jo razbili, pa mu bomo pomagali razbiti. Granata! No, daj že na kam. Ja, in greva v military base. In the crib, bro. Skirim da greva. Ok, so že kle. Skoro se Ampak bi največ vidimo. Spravi na treba. Uj se, ne se ne. Uj, Dead. ko sem ga skoro. En mesec moj. Ja, jaz te lahko sam enka. Dobro, tako na dva. Cargo pass. Cargo pass. No kill, please. Pazi, pazi, pazi. Pazi. Pazi, ti prav pazi. Ja, zdaj drgam sem hodil, ej, ker Kaj, jaz sem. prekeljiva pa pa tako, veš, tako čisto lepo. Ja, sem tle sniper. No dej, Sniper nazaj. rifle. Gremo mi? One shot. Če snemava, ne. Kaj pa? Ja, Marko, mami. Ja, ja. One shot, two kills. Ja in ja, nobek, ja in ja. Prej smo šli v full moon, full noči. Smo šli not, pa je bil giant, pa je rage quit. Ne, se ne, Mark. Ja, Mark je moj vid. Ja, saj bomo nadaljevali brez njega. Aj, military may get mine. Cargo fast. Cargo slow. Tararata. A ti zgili ves. Ne! Ja, pač klesno se. Ne, je to. Ni dobro. Ja, velik vestov, ja. Smoke. Smoke, i dobro. Dobro to? Ne. O ja, noč se ne dogaja. Mark je moj vid. Šov je tam. Šov je dalec stran. Bum. Bum. Ona ne, zakaj ne porabljam grizzly. Ker je dober zapelje. Ona kleju na house. Veš se? And some more sandbags. A snimaš? Ja, snimam. Ok. Pač he's a dumb person, but forgive. Okay, more grenade. Ah, here it is. Snoop Dogg. A, si že vse pobil. Skoraj. Tako malo eksploram. Jaz pa spajke iščem. Jaz imam dva ali pa enega. Imam enega. Olej, and some more sandbags. Unga tavilzga sem se zabal. Aha, je štor. Pa ful malo. Olej, to je naš avto. Že povedal. Ja, mihata ni. La la la. Kaj je to? A, sem mislil, da je umbrella. La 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 la. Kaj ne hoče porabni? Veš kam naredi 360 na tem zombiju. Zakaj je naš avto? Ne vem. Ne vem. Ove sem te. Yellow smoke. Ne, ovdje. Kva? Pa z grizzlyjem strelaš. Ja, hotel sem narediti 360, pa ni umrl. Na ključe ne bi rekel. Zdel sem ga body. Ne bojo naj videli. Battle... Ej. Lead back. Smoke, move away, move away. Ja, kao da jih ne sereva. Boli ga pridbamo. Oh, black smoke. No! Nigga. Črnc, ti si He črn. can see us. Ja, vidim, in on pa zdaj le sam na spajke pada. On ni mi Je. Sem že Že ta butterfly, smoke. cool night. Wow. Ej! Goddammit, skar. Dobar, ja. Kjer je huda? Kjer je huda to? Zdaj gremo do To je mosta. en stadium zdaj. Uj si.
Daj pazi, jaz sem kaj 2 pujsa. In ja, zdaj se spet pelemo, 2 pujsa sem ubal, pa tam je bil jelen. Veš kakor un, bobri, ja, una knjiga, ne. Ja, dobri. Sem dopušten. Dobri. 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 Tunčubak. Jaz sem militer, bič. Postaro sem. Ne, pač nekako tako. Nimam glasu. Eto, košilnice se Spajki. Dumen, spajke, hvala. Povejte v chati, če hočete slišati te note, ki so v Unturned napisane. Se to Umi, mislim, ne. kako puje. Ne, noti uni, ki so. Da se Ma- lahko naposti. No dobro, bova enega prebrala. Ga boš ti? Ajde. Mislim, da znam brati. Olej, samo mora se smokes. Fino, fino. Ja, nač, zanimiv ga Dobro, ni. grem jaz ga prebrati. A ja, Jaz se mi smeje, kako berem, ko jaz bom Ja, pritel. bom jaz bral. Kaj boš ti? No, makar se. Misija nemogoče. A nekaj mi oče se odpre, daj ti. Ja. Da, use. Kar nekaj čik. Details are still surprise. Kar nekaj. Ja, kar nekaj. Dobar, greva. Ne. A imaš kaj fjula? Ne. Ne. Ja, pa ta admin je full dom. Nisem ritar. Ja, res je. Tako po celi Oh, mak. frog you, mate. Daj ti ga pa. Ti moj avto neki bildaš, a? Ne. Jaz bom še več spajkov dal gor. Še več. Ej, sam pomagam, da noš nikjer mogo ići. Moje spajke. Ne, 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 biš. Olej, pr stran se spanaš. Wow, what a play. In zdaj sploh ne moreš not edin, če greš to. Prav. Ja, imel tudi sen, tako kao potovalni frog. Olej, kako nas sen vragov. Ne morem tega spajka noter, koliko je. Kdo imam te stvari? Ne. To je tudi noter, ja. Dobar, greva nazaj do baze. Samo še ta spajk. Tam še te spajk. Wow! Toro, toro, Chill. toro, toro, ja, toro, toro, Nimaš? ja, toro, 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 toro. Damn, I look awesome. A niso Glenix spike, ne da to. No. No vem, Že za en pas. V bistvu za dva. je. Imam spajke. O, shit, pač čez druge spike. Oj, kosilnica deluje. Greva tam za našega boga naredit, da bo bolj. A je kdo noter? Ne vem. Pa bo pejval Serious Campground. Kam? Serious Campground. Fest. Pej ti. I know bro. Here. Why not? Cause I'm happy, we feel the same. A, ti je kar velče. Jaz grem avtom tankat. Ti pol še men pa ne. Ja, kaj je te ci ga isto? Nimam. Kaj za tvoje oči? Ne? Saj nisem, veste. No daj no. Pej, Verjazem. Pa ne sprojo. kaj bo še zgoj prvo avto da šlo? Bibi. No, da bo ne moram gledati se. No ja, in zdaj vam bom pokazal naš ome. Ja, lepo, ne? Pa Beris se bomo zaredili. In bo Beris, pa je to. No, tega hočem Paradise. Ja, in tukaj je naš bog. In bog se imenuje Bogec. Bog. Ja, Kako pa je, bog se imenuje bog. vsak dan in vsak večer Ga čestimo svetimo tako. Allaha čestimo. Čeprav smo kristjani, še zmer, ne, tako viš. Allahu Akbar. Ja, in če hočete z nami Tako igrati na noben Nemo musliman. serverju, mi napišite, me dodajte na Skypeu, pa Ja, na Steamu, če ne vas bom tam njega je pojavil. težko dodati, njega se res ne najde. Sam napišite, če Vas me bom, hočete da bom dodati. vam dal. Pod komentare, če me ne najdete. Na Steamu mi ime Ja. Mr. Rapper, sem level 4. Kaj pa lol pilonce. Na Zanimivi Nemo- čudni mikrovci, ki so podobne bombam. Ja, vsi vidijo. ne. Pol na Skypeu mi tudi Mr. Apple ime. Tam En pa na... Peter Griffin. Ja, no. Čeprav si bom spremenil nazaj v glavu.